صلى الله عليك يا نور، يا خير من في المنازل. يا رسول الله، أنت، أنت النور. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. БархӀлагӀа долаш дола дарс да-кх вай тховсара, Даьла пурмийца. Аль-Къади Ӏияди, Даьла раьза хилва цунна, «الشفاء بتعريف حقوق المصطفى» яхаш дола жай тӀара. ТӀаккха хьалхара дакъа чура шоллагӀа дола баб чухь дар вай, шоллагӀа дола баб чухь 27 фасл дар-кх вай. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, гӀовсий-батагахьа а, гӀулакх-оамалгахьа а йолаш йола хозленаш ювцаш дар-кх вай, шоллагӀа долаш дола баб. ТӀаккха 10-лагӀа долаш дола фасл доладаьдар вай дахача дарсагахьа. وأما الخصال المكتسبة من الأخلاق الحميدة والآداب الشريفة яхаш, иштта дӀадоладелар-кх вай из. ТӀаккха из фасл юкъе кхаьчача сайцадар вай. Вай сайца моттиг, вай пайхамарал хьалха а, عليهم الصلاة والسلام, баьхка болаш бола пайхамараш а, Дала зӀамига болча хана денз кхоачашли енна шоашта, зӀамига болча хана денз царна Дала дакъа денна уж хинна хилар дувцаш дар вай. ТӀеххьара Сулайман пайхамара, Даьла салам хилда цунна, къиссаташ а, Муса пайхамара къиссат а дийцар вай. ДӀахо дӀагӀоргда-кх вай, 131-гӀа оагӀон тӀа да-кх вай. وقال المفسرون, тафсира Ӏалимнаха аьннад, في قوله تعالى, лакхе волча Даьла дешагахь, «ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل» яхаш дола Даьла деша хьакъехьа, ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, нийсвалар деннадар оаха хьалха яхаш долча цу деша хьакъехьа, أي هديناه صغيرا, зӀамига волча хьалехьа из нийсваьвар оаха, аьнна маӀан да цун, аьнна. قاله, из аьннад МуджахӀид, МуджахӀида, وغيره, иштта кхычо. وقال ابن عطاء, Ибн ӀатӀаъа аьннад, Абул-Ӏаббас Ахьмад ибн СахӀл ибн ӀатӀаъ яхаш Ӏалим саг вар из. 309-гӀа шера Даьла кхеле дӀавийрза. اصطفاه, Веза хинна волча Дала хержавар из, قبل إبداء خلقه, цун кхоллар гучадаккхалехь. وقال بعضهم, царех цхьанне аьннад, لما ولد إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим пайхамар ваьча хана, بعث الله تعالى إليه ملكا, Дала малейк дахийтар из волча, يأمره عن الله, Даьла цӀерагӀа, عز وجل, цу ИбрахӀим пайхамарга амар деш, أن يعرفه, Даьла вовзар, بقلبه, дегаца, ويذكره, Даьла хьоахаве аьнна, بلسانه, меттаца. فقال, ИбрахӀим пайхамара аьлар, Даьла салам хилда цунна, قد فعلت, аьлар цо. ولم يقل, цо аьннадар, أفعل, дергда аз, аьннадар цо, даьд аз, аьлар цо. فذلك, из да-кх тӀаккха رشده, Дала дӀа аятагахь дувцаш дола, ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل яхаш дола аятагахь дувцаш дола из рушд, из нийсвалар. وقيل, аьннад, إن إلقاء إبراهيم في النار, ИбрахӀим пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цӀерал кхессар, ومحنته, из ер а, كانت, хиннадар, аьнна, وهو, из, ابن 16 سنة, 16 шерага кхаьча волаш. وإن ابتلاء إسحاق, Исхьакъ пайхамар, Даьла салам хилда цунна, зер, بالذبح, гӀурбан урс хьакхарца, وهو, из волча хьалехь дар, аьнна, ابن 7 سنين, 7 шерага кхаьча. ТӀаккха имам Хаффаджис йоах: وهذا, ер بناء, дийгӀача хьалехь да-кх, على أن الذبيح إسحاق عليه الصلاة والسلام, из забихьа Исхьакъ пайхамар хиннав, аьнна. كما عليه أهل الكتاب, китаб ахӀлой цу тӀа хиларах тарра, وكثير من المفسرين والمحدثين, тафсир Ӏалимнахах, хьадис Ӏалимнахах дуккхабараш. حتى صنف الجلال السيوطي رحمه الله تعالى. Имам СуютӀис في تصحيحه, из Исхьакъ пайхамар, Даьла салам хилда цунна, забихь ва яхаш йола оагӀув нийсъяргахьа, нийсларгахьа, цо яздаллал رسالة مستقلة, къаьстта жай. والمشهور дар, гӀордаьннар, وهو, из хиннача хьале, مذهب الجمهور, жумхӀури мазхӀаб, أنه, из забихь хилар да إسماعيل عليه الصلاة والسلام, ИсмаӀил пайхамар. وهو, из قول أكثر الصحابة, дукхагӀболча асхьабий къовл да из. كابن عباس, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасах тара, وابن عمر, Ӏабдуллахь ибн Ӏумарах тара, ومعاوية, МуӀавиятах тара, رضي الله عنهم. وهو, из الظاهر, захӀир дар да, йоах имам Хаффаджес. ТӀаккха الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى البداية والنهاية яхаш дола ший тарих жай тӀа йоах, из моттиг белгалъеш: فممن حكي القول عنه بأن الذبيح إسحاق. Забихь Исхьакъ пайхамар ва аьнна, Даьла салам хилда цунна, шийгара дийцачарех ба, йоах цо. فممن حكي аьнна дӀадолалу цо, из حكي яхар вайна ма харра صيغة التمريض да. КаӀбул-Ахьбар яхаш вола табиӀи ва, дукхагӀчар цунгара хьаийца да из. وروي, из дийцад, وروي аьлча, из صيغة التمريض да, عن عمر, Ӏумарах, والعباس, وعلي, Ӏаьлах, وابن مسعود, Ибн МасӀудах, ومسروقах, وعكرمتах, وسعيد بن جبيرах, ومجاهدах, وعطاءах, والشعبيх, ومقاتلах, وعبيد بن عمير, وأبي ميسرة, وزيد بن أسلم, وعبد الله بن شقيق, والزهري, والقاسم بن أبي بزة, ومكحول, وعثمان بن حادر, والسدي, والحسن, وقتادة, وأبي الهذيل, وابن ثابت. وهو, из Исхьакъ пайхамар хиннав забихь яхар, اختيار ابن جرير, ТӀабарийчун хоржам ба, йоах цо. وهذا, из عجب منه, цу ТӀабарийчунгара тамашийна хӀама а да, йоах الحافظ ابن كثير, цо из оагӀув харжар. وهو, из إحدى الروايتين عن ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббаса цӀерах дувцача шин къовлах цаӀ да из. ولكن, цхьабакъда, الصحيح عنه, цу Ибн Ӏаббасах сахьихь дар, وعن أكثر هؤلاء, цу Ӏобийцачарех, сахьабаташка а, табиӀинашка а, царна тӀехьа баьхкачарех а, цу Ӏобийцачарех дукхагӀчарех накъалдаь хьадоагӀаш дар, сахьихь дар, أنه, из забихь, из гӀурбан урс хьакха аьнна Дала амар даьр ИсмаӀил хилар да, عليه السلام. قال مجاهد аьннад, وسعيد بن جبير аьннад, والشعبي аьннад, ويوسف بن مهران аьннад, وعطاء аьннад, وغير واحد. ЦаӀ воацаш дукха бола Ибн Ӏаббаса таламизатех дукхачар аьннад, عن ابن عباس, Даьла раьза хилва, هو, из забихь ИсмаӀил ва аьнна, عليه السلام. ТӀаккха قال تعالى, лакхе волча Дала аьннад, بعد ذكر قصة الذبيح, цу забихьа къиссат хьоахадаьчул тӀехьагӀа, وبشرناه بإسحاق. ТӀаккха الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى дӀахо далилаш Ӏодоаладу цо, цу Ӏалимнаьха къамаьлаш Ӏодийцачул тӀехьагӀа, толаш дар забихь ИсмаӀил пайхамар, Даьла салам хилда цунна, волаш хилар белгалдеш. Царех цаӀ да, Дала цу забихьа къиссат Ӏодийцачул тӀехьагӀа, из чакхдаьнначул тӀехьагӀа, وبشرناه بإسحاق, йоах Дала. Цу ИбрахӀим пайхамарга Исхьакъаца кхаъ баьккхар, йоах. ТӀаккха хьалха къиссатага вийцар Исхьакъ пайхамар воацаш, кхывола цун воӀ хинна хилар белгалдоал. Цул совгӀа ИсмаӀил пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ИбрахӀим пайхамара воккхагӀа волаш вола, духьаш ваь волаш вола воӀ хиларгахьа иджмаӀ да, иттифакъ да. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Дала зувш хилча, хьай цаӀ мара воацаш вола, духьаш ваь волаш вола воӀ ве аьнна, зувш хул из Дала, тӀаккха из оагӀув теркал йича ИсмаӀил пайхамар ва из, Даьла салам хилда цунна. Цул совгӀа цхьаькха далил да. Исхьакъ пайхамар хьоахавеча метташка «بغلام عليم» аьнна хьоахаваьв Дала. «وبشروه بغلام عليم» йоах Дала Зарият яхаш долча суратагахьа. А Хьиджр суратагахьа «قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم» аьнна аьлар йоах Дала. А ИсмаӀил пайхамар хьоахавеча метташка, из забихь хьоахавеча метташка «بغلام حليم» йоах Дала. Исхьакъ пайхамар хьоахавеча метташка «بغلام عليم» йоах, а забихь вувцача метташка «بغلام حليم» йоах Дала. Исхьакъ пайхамар воацаш, ИсмаӀил пайхамар хилар оагӀув цаӀ из я. Цул совгӀа имам Ахьмада Муснад чу доагӀаш, цӀена иснадаца доагӀаш къамаьл да. Цхьан дийнахьа пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Ӏусман ибн ТӀалхьа ал-Ӏабдари волча сага вахийтар. Ӏусман ибн ТӀалхьа ал-Ӏабдари вайна ма харра, Хьиджабатул-Байт яхаш йола бокъо шийга хиннар ва-кх из. Къусай ибн Килаб, пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна, пхелагӀа волаш вола да, дӀавоалача хана цо Хьиджабатул-Байт, Сикъоят, Рифадат, Дарун-Надва, Ливаул-Хьамд яхаш уж бокъонаш Ӏабдуддарга еннаяр-кх цо уж. ТӀаккха Ӏабдуддарга хиннаяр уж, Ӏабдуддар дӀаваьнна, цу тӀа цун дезалга йолаш ӀойоагӀаш, Ӏабду-Манафа дезалашта царца къийса, ши бокъо акхарга хьаенна, кхо бокъо царга йисаяр. Из Хьиджаба яхаш йола бокъо цу Ӏабдуддара тӀехьенга йиса хиннай. Пайхамара замангахь, صلى الله عليه وسلم, къаьстта да Ухьуд гӀазот дӀадаьнначул тӀехьагӀа Ухьуд гӀазоте цу Ӏабдуддара тӀехьенах дукха нах боабаьб, хӀана аьлча хьамалатул-ливаъ уж хиннаб, байракх бе йоалае езараш уж хиннаб. Цу Ӏусмана да ТӀалхьа ибн Аби ТӀалхьа ал-Ӏабдари, цун даь-вежарий, цун вежарий дукха боабаьб уж. 10 саг вийнав духхьал байракх бе йоалаеш, Ухьуд гӀазот дӀадоладалехь мубаразатага 10 саг вийнав царех. Эггара тӀехьа из байракх хьаллаца эздий саг ва а воацаш, цу цӀен Шуаб яхаш волча цар лаьво хьалаьцай из байракх. Аьрда кулг дӀадахийтар цунна, аьрда кулг из бе елар цо, аьрда кулг дӀадахийтар цунна, балан тӀехкаш цунна хьабе елар цо, чу са дӀадаххалца из мара йоалаяь, бехказло я-кх сона, сай чу са дӀадаххалца лораяр-кх аз ер, аьнна, Ӏогора вахар из, йоах, из лай. Цул тӀехьагӀа Ӏойийжай из байракх, цул тӀехьагӀа керастаний хӀама юхадала доладеннад. ТӀаккха тӀехьагӀа Ӏусман ибн ТӀалхьа ал-Ӏабдари из иман дилла, Макка яккхале кӀезига хьалха иман дилла, цои, Халидои, Ӏамр ибн ал-Ӏасои кхаьнне. Макка йоаккхача дийнахьа пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дӀоагӀа Ӏусман ибн ТӀалхьатагара хьаийцад. НицӀагӀа даьккхад яхаш дола риваят, из мункар да, из ал-Хьафиз ибн Хьаджара белгалду. Ӏусман ибн ТӀалхьа ал-Ӏабдари иман дилла хиннав цу хана. Бартаца хьаденнад цо из, ший наьнагара дехар даь хьадаьккхад цо из. ТӀаккха цунгара дӀоагӀа хьаийца пайхамара, صلى الله عليه وسلم, КаӀбат чу чу а ваьнна, цу чу такбир доаладаь, жӀаргех из цӀена а даь, цу чу ламаз даь, пайхамар хьаараваьнна, Даьла салам хилда цунна, пайхамара, жӀаргаш духьа а деш, Маккан ахӀлой мукъа буташ моттиг я, إن شاء الله, из вай тӀехьа дувцаргда. ТӀаккха цхьа ха яьннача гӀолла пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏусман ибн ТӀалхьа ал-Ӏабдари волча саг вахийтар аьнна доагӀа имам Ахьмада Муснад чу. Пайхамара дӀавийхар из. ТӀаккха Ӏусман юхакхаьчача, хаьттар Ӏусманага: «Хьан вийхавар хьо пайхамара?» — аьлча, صلى الله عليه وسلم. Тхьовра КаӀбат чу вай дӀачудахача хана, цу кана муӀаш дӀакъайлаяха аьнна ала хьога вицвеннавар со. ДӀакъайлаяхалахь уж муӀаш, ламаз деш латташ волаш вола саг мошхал веш, цхьа хӀама хила йиш яц, цхьа хӀама Ӏаттаса, уж муӀаш дӀакъайлаяхалахь аьнна аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏусманага аьнна хьадис доагӀа. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, гӀурбан бийна болаш бола из ка, цу кана корта КаӀбат чу иллаб, пайхамара заманга Ӏокхаччалца, Даьла салам хилда цунна. Цо йиса йолаш тӀехкаш, муӀаш пайхамара замангахь тӀа йолаш хиннай. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Зубайр, Даьла раьза хилва цунна, вай хьалха дарсашка вийца вола, Ӏабдуллахь ибн Зубайра замангахьа, 63-м году КаӀбатах цӀи яьннача хана, КаӀбат яьгача хана, цу хана баьгаб из корта. Цу ханалца гӀурбан ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, бийнача кана корта ба яхаш, КаӀбат чу иллаб из корта. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, гӀурба Макка Мина йолчахьа цо из даь хилар хайташ да из. А цу оагӀорахьа Хьиджаз мехка хиннар хоадаме ИсмаӀил пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Исхьакъ пайхамар цига хиннав аьнна цаӀ а саца къамаьл дац. Цул совгӀа Мухьаммад ибн КаӀб ал-Къуради яхаш Ӏалим саг хиннав, цо доаладаьча далилах далил да, эггара доккхагӀа дола далил да, йоах цо, Даьла аят: «فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب», йоах Веза хинна волча Дала. Саратага Исхьакъ вергва Ӏа аьнна кхаъ баьккхар оаха. Цу Исхьакъа тӀехьа цун воӀ Якъуб пайхамар вергва аьнна. ТӀаккха Ӏа воӀ вергва, Исхьакъ яхаш воӀ вергва Ӏа, цул тӀехьагӀа цунна Якъуб яхаш воӀ вергва аьнна, аьлча, цул тӀехьагӀа Дала мишта аргда цунга гӀурбан ве аьнна. ХӀана аьлча Везан Даьла, кхаъ ма баьккхабарий Ӏа сога, укхунна саг йоагӀаргья, укхо саг йоалаяьчул тӀехьагӀа Якъуб яхаш дезалхо а вергва, мишта оал Ӏа сога ер гӀурбан ве аьнна ала йиш ма йий цунна. Цудухьа далилашка хьежачул тӀехьагӀа забихь ИсмаӀил пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хилар толашагӀа да. Из жумхӀурий никъ ба. وإن استدلال إبراهيم, ИбрахӀим пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, بالكوكب, седкъаца, والقمر, беттаца, والشمس, малхаца далил лацар كان, хиннадар аьнна, وهو ابن 15 شهرا, 15 беттага кхаьча волаш. Цхьан шерага, ах шерага тӀехьа кхаьча хиннавац. وقيل, аьннад, أوحي إلى يوسف, Юсуп пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, вахьи даьдар, وهو صبي, из бер долча хьале, عندما هم إخوته, цун вежарашта лайнача хана, بإلقائه, из чутессар, في الجب, гӀува чу. يقول الله تعالى, кхы волча Дала йоах: وأوحينا إليه, цунга вахьи дир оаха, لتنبئنهم, царга къамаьл дувцарга къамаьл дувцаргда-м Ӏа, بأمرهم هذا, е цар хӀанз хьоца баь болаш бола укх балхаца, وهم, уж хиннача хьале, لا يشعرون, хьавовзаш боацаш, الآية да-кх из, إلى غير ذلك, из доацачунга кхаччалца, من أخبارهم, цар цӀерагӀа доагӀаш долча къамаьлех. وقد حكى أهل السير, сират ахлаша дийцад, أن آمنة ابنة وهب, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нана Амината أخبرت, дийцад аьнна, أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар Мухьаммад, ولد, ваьвар аьнна, حين ولد, из ваьча хана, باسطا يديه إلى الأرض, ший ши кулг лаьтта тӀа ӀотӀаоттадеш, أي معتمدا بيديه على الأرض. وقد جاء كذلك مفصلا, йоах Мулла Ӏали ал-Къарис ший шархьагахь. Ши кулг лаьтта тӀа ӀотӀаоттадаь, رافعا رأسه, корта айбаь, إلى السماء, сигале йолча. وقال, пайхамара аьннад, عليه أفضل الصلاة والسلام، في حديثه, ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: لما نشأت, со хӀама къоасталуча кхаьчача хана, بغضت إلي الأوثان, жӀаргаш гоама дир сона, وبغض إلي الشعر, шиӀр гоама йир сона, ولم أهم بشيء, цхьа хӀама де аьнна уйла хиннаяц, مما كانت الجاهلية تفعله, жахӀилият заман ахӀлой шийца мошал хулаш цар леладеш хиннача хӀамах, إلا مرتين, шозза мара, فعصمني الله منها, Веза хинна волча Дала со лоравир цу сона лайнача хӀамах, ثم لم أعد, шозза Дала со лораваьчул тӀехьагӀа кхы цу хӀамага уйла тӀехьа юха тӀайийрзанзар са. ثم, цул тӀехьагӀа, يتمكن الأمر لهم, болх царна дӀачӀоагӀлора, وتترادف نفحات الله تعالى عليهم, Даьлера совгӀаташ царна тӀехьа вӀашка тӀадоллаш, тӀалатташ хулар, وتشرق أنوار المعارف, Ӏилман, маӀрифата нураш, في قلوبهم, цар дегашка къаг, حتى يصلوا, уж кхаччалца, الغاية, чаккхенга. ويبلغوا, уж кхаччалца, باصطفاء الله تعالى لهم, Дала уж харжарца, بالنبوة, пайхамараш баь бахкийтарца, في تحصيل هذه الخصال الشريفة, уж эздий сий долаш дола белхаш вӀаштӀехьадахарга, النهاية, чаккхенга. دون ممارسة, цу хӀамах уж эр доацаш, цу хӀамах уж бахкар доацаш. ولا ريادة, цу хӀаман тӀехьа цар шоай дегӀамаш Ӏомадар, шоай дегӀамашка къахьегар доацаш. قال الله تعالى, кхы волча Дала аьннад: ولما بلغ أشده, из ший чӀоагӀалга кхаьчача хана, واستوى, нийсвенна дӀаэттача хана, آتيناه حكما, цунна хьукам, وعلما, Ӏилма далар оаха. وقد نجد غيرهم, уж пайхамараш боацараш, عليهم الصلاة والسلام, хийла корабоагӀа вайна, يطبع, кхоллаш, على بعض هذه الأخلاق, цу эздий дола цхьадола гӀулакхаш тӀа, دون جميعها, масса долаш дола белхаш тӀа, масса дола гӀулакхаш тӀа хӀама кхоллац уж. ويولد عليها, цу цхьадолчарна тӀехьа Дала малх боах уж, فيسهل عليه, цунна тӀехьа атта хул, اكتساب تمامها, цар кхоачашале вӀаштӀехьаяьккхар, عناية من الله تعالى, Даьлера терконца. كما نشاهد, вайна гуш хиларах тара, من خلقة بعض الصبيان, цхьадолаш дола бераш кхолларах, على حسن السمت, хозача наькъа тӀехьа, أو الشهامة, е деналла тӀехьа, أو صدق اللسان, е бакълера тӀехьа, أو السماحة, е камаьршон тӀехьа. وكما نجد بعضهم, цхьабараш вайна корабоагӀаш хиларах тара, على ضدها, цар духьал долчарна тӀехьа. فبالاكتساب, тӀаккха цар уж белхаш хьавӀаштӀехьадахарца, يكمل ناقصها, ийшар кхоачаш хул, وبالرياضة, цар шоай дегӀамаш Ӏомадарца, والمجاهدة, къахьегарца, يستجلب معدومها, доацар тӀадахьа, ويعتدل منحرفها, галдаьннар нийслу, وباختلاف هذين الحالين, е ши хьал башхадаларца, جبلي, كسبي долаш дола, цу гӀулакхий хьал башхадаларца, يتفاوت الناس, нах тайп-тайпара хул, فيها, царгахь. وكل حار ميسر, шийна аьттув бенна ва, لما خلق له, Дала из кхеллача хӀаман, пайхамаро ма аллара, عليه أفضل الصلاة والسلام. ولهذا, из бахьан долаш, اختلف السلف, салафех хинна Ӏалимнах башха баьннаб, فيها, цу ахлакъашка, هل هذه الخلق, уж гӀулакхаш, уж эздий гӀулакхаш, جبلة, кхоллам ба из Даьла, أو مكتسبة, е къахьийга вӀаштӀехьадоахаш да уж. فحكى الطبري, дийцад, رحمه الله تعالى, عن بعض السلف, цхьаболча салафех, أن الخلق الحسن, эздий гӀулакх, جبلة وغريزة في العبد, Дала ше кхелла волаш вола ший лаьгахь беш болаш бола кхоллам ба из, аьнна. وحكاه, из дийцад цо, عن عبد الله بن مسعود والحسن, аль-Хьасан аль-Басри, وبه قال هو, ше иштта аьннад из Ибн Джарир ат-ТӀабари, رحمه الله تعالى. والصواب, нийсдар, ما أصلناه, вай шийна бух оттабаьр да. وقد روى سعد, дийцад, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара, قال, цо аьннад: كل الخلال, деррига гӀулакхаш, деррига белхаш, يطبع عليها المؤمن, царна тӀехьа иман дилла саг кхолла Дала, إلا الخيانة, тийша болхи, والكذب, харц лераме мел доацар. Уж ши хӀама цу лаьво ше вӀаштӀехьадоахаш хӀамаш да, ше Ӏомадеш хӀамаш да. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Ӏумара аьннад في حديثه, ший къамаьлагахьа: والجرأة, майралли, والجبن, кхераме, кхерари, эсала хилари, غرائز يضعها الله حيث يشاء, Веза хинна волча Дала шийна лайнача метташка дохкаш дола Даьла кхолламаш да уж. Даьла кхолламаца Дала ший лаьгӀа тохаш йола оамалаш я уж. وهذه الأخلاق المحمودة, е хоастаме долаш дола гӀулакхаш, والخصال الجميلة, е хоза долаш дола, хоастаме долаш дола белхаш, كثيرة, дукха да. ولكننا, цхьабакъда, نذكر, вай хьоахадергда, أصولها, цар усулаш, цар болхамаш, цар овлаш, ونشير إلى جميعها, цу массарашка вай хьокхам бергба. ونحقق, вай соцадаь оттадергда, وصفه صلى الله عليه وسلم, пайхамара куц хилар, بها, цу эздий долаш дола гӀулакхашца, إن شاء الله تعالى, кхы АллахӀа лой. فصل, 11-гӀа долаш дола фасл да. أما أصل فروعها, цар ткъовроне овла, وعنصر ينابيعها, царех бухбулчун хьаста, ونقطة دائرتها, цар гоман юкъера юкъ, центр окружности я-кх из, فالعقل, хьаькъал да, الذي, иштта хьаькъал да из, منه, цу хьаькъала тӀара, ينبعث العلم والمعرفة, Ӏилма а, хӀама довзар а гӀотташ. ويتفرع عن هذا, укханах хьадоал-кх, укханах дӀакъаст-кх, дӀадарж-кх, ثقوب الرأي, раъй ира хилар, وجودة الفطنة, кхетам дика хилар, والإصابة, хеташ долчунгахьа, оалаш долчунгахьа саг бакъ хилар, нийса хилар, وصدق الظن, моттар, хетар бакъ хилар, والنظر, хьажар, للعواقب, болх тӀехьленашка, ومصالح النفس, дегӀа маслахьаташка, ومجاهدة الشهوة, дегӀа безама духьал оттар, وحسن السياسة, хоза кулгал дар, والتدبير, хоза уйла яр, тадбир, болх тӀехьленга хьожаш хӀама дӀаоттар да-кх, واقتناء الفضائل, эздий гӀулакхаш Ӏалашдар, وتجنب الرذائل, эсала долчарех гаьнавалар. وقد أشرنا, вай ишар даьдар, إلى مكانه منه صلى الله عليه وسلم, цу пайхамара царех хинна йолаш йолча моттигага, وبلوغه منه, цу хьаькъалах, ومن العلم, Ӏилмах, из пайхамар صلى الله عليه وسلم, الغاية, чаккхенга кхаьча хилар, التي, из чаккхе яр из, لم يبلغها بشر سواه, из доаца адам цу чаккхенга кхаьча йоацаш. وإذ جلالة محله, хӀана аьлча цун моттиг йоккха хилар, من ذلك, цох, وما يتفرع منه, цугӀара дӀакъаьста, цугӀара хьадоалачох а цу пайхамара моттиг чӀоагӀа хинна хилар, متحقق, бакъдолаш, шеко йоацаш да, عند من تتبع, тӀехьаваьнначоа гарга, مجاري أحواله, цун лелаш хинна долаш дола хьалашка, واطراد سيره, цун сиратага, واطالع, хьажачун гарга, جوامع كلامه, цун чулоацаме долаш долча къамаьлга, وحسن شمائله, цун хозача гӀулакхашка, وبدائع سيره, цун кӀоаргача сиратага, وحكم حديثه, цун кӀоаргача хьикматашка, وعلمه, цун хиннача Ӏилмага, بما في التوراة, Таврат чу долаш хинна долаш дола хӀамаца, والإنجيل, Инжил чу хинначунца, والكتب المنزلة, доссадаь долаш дола жайнашкахьа долаш дола Ӏилмаца, وحكم الحكماء, хьикмат долчар хьикматашца, وسير الأمم الخالية, Хьалха дахача уммата сираташца, وأيامها, цар деношца. وضرب الأمثال, куцаш тохар, وسياسات الأنام, адама кулгал дар, وتقرير الشرائع, шариӀата ахькамаш дӀаоттар, وتأصيل الآداب النفسية, цхьаькха нусхатага النفيسة аьнна да, эздий, дукха мах болаш дола гӀулакхаш дӀачӀоагӀдар, والشيم الحميدة, хоастаме долаш дола белхаш, гӀулакхаш. إلى فنون العلوم, Ӏилман тайпаш, التي, уж дараш, اتخذ أهلها, цу Ӏилман ахӀлоша, كلامه صلى الله عليه وسلم, цу пайхамара къамаьл, فيها, цу Ӏилмашкахь лаьца, قدوة, хьалхале, хьокхам, وإشاراته, пайхамара صلى الله عليه وسلم ишараташ, حجة, далил, كالعبارة, гӀадашарах дар. بمعنى تفسير الرؤيا, йоах имам Хаффажа ший шархьага, والطب, лорала Ӏилмах дар, والحساب Ӏилмах дар, арифметика я-кх из, والفرائض Ӏилмах дар, والنسب Ӏилмах дар. وغير ذلك, из доацар, كما سنبينه, вай из белгалдергдолаш хиларах тара, في معجزاته صلى الله عليه وسلم, пайхамара муӀжизаташ ювцача метташка, إن شاء الله تعالى, лакха волча АллахӀа лой, دون تعليم, цхьан дас цунна хьехар доацаш, ولا مدارسة, е цхьан даьца цо дарс дешар доацаш, ولا مطالعة كتب من تقدم, хьалха дӀабахачар жайнашка из тӀахьежар доацаш, ولا الجلوس, е Ӏохувшар доацаш, إلى علمائهم, цу хьалха дӀабахачар Ӏалимнахага. بل, бакъда, نبي, пайхамар вар из, أمي, дешанза вола, لم يعرف, вайза воаца, بشيء من ذلك, цу хӀамаца, حتى شرح الله صدره, Дала цун накха беллалца, وأبان أمره, Дала цун болх гучабаккхалца, وعلمه, Дала цунна Ӏомадаллалца, وأقرأه, Дала цунга дешдаллалца. يعلم ذلك, из хов-кх, بالمطالعة, тӀахьажарца, والبحث عن حاله, цун хьалах тохкам барца, ضرورة, валлахӀи, уйла е ца езаш. وبالبرهان القاطع, хоадаме дола далилаца, على نبوته, цун пайхамаралла тӀехьа тӀанийсвеш дола хоадаме дола далилаца, نظرا, кӀезига уйла йича, кӀезига тохкам бича. فلا نطول, тӀаккха вай жай дахьдергдац, بسرد الأقاصيص, къамаьлаш хьакхолларца, وآحاد القضايا, цхьацца лийга долаш дола хӀамаш дувцарца. إذ مجموعها, хӀана аьлча уж дерригаш, ما لا يأخذه حصر, са яро чулоацаргдоацар да, ولا يحيط به, шийна го бергбоаца, حفظ, хьифзо, جامع, из чулоацаш долча хьифзо. وبحسب عقله, ший хьаькъалга хьежжа, كانت معارفه صلى الله عليه وسلم, цу пайхамара довзараш дар-кх, إلى سائر ما علمه الله تعالى, дӀахо Дала цунна Ӏомадаьчунца, وأطلعه عليه, Дала шийна тӀехьа тӀакхоачаваьчунца, من علم ما كان, хинна долаш дола хӀама, وما يكون, хургдолаш дола хӀама харх, وعجائب قدرته, ший низ кхачаран тамашийна йолаш йолча къайленах, وعظيم ملكوته, ший къайла йолаш йолча мулкан, йоккхача мулках долаш долча Ӏилмах. قال الله جل وعز, Веза хинна волча Дала аьннад-кх: وعلمك, Дала хьона Ӏомадир, ما لم تكن تعلم, хьо ховш ца хиннар, وكان فضل الله, Даьла сов, къахетам, Даьла камаьршо хиннаяр, عليك, хьона тӀа, عظيما, йоккха. حارت العقول, хьаькъалаш хьайра хилар-кх, في تقدير فضله عليه, Веза хинна волча Дала цу пайхамара тӀехьа, صلى الله عليه وسلم, даь долаш долча дикан, цо цунна тӀехьа яь йолаш йолча камаьршонна боарам баргахьа. وخرست الألسن, метташ меттаза хилар, دون وصف, куц ца кхоачалуш, يحيط بذلك, цунна го беш дола, أو ينتهي إليه, е цунна тӀакхоачалуш дола. فصل. وأما الحلم, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сатийна хинна хилар, сабаре хинна хилар, والاحتمال, пайхамаро сатохаш, къург беш хинна хилар, والعفو, цо гешт дар, къинтӀера вулар, مع القدرة, ший низ кхачарца, والصبر, цо сатохаш хинна хилар, على ما يكره, ца дезаш долча хӀаман тӀехьа. وبين هذه الألقاب, укх дешашта юкъе хиннача хьалехь, فرق, къоастам. فإن الحلم, хьилм яхар, حالة توقر, тем беш долаш дола хьал да из. أي إظهار الوقار, йоах имам Хаффажа Насиму Рияд яхаш долча шархьагахь. وهو, из вакъар яхар, السكون, тем ба из. حالة توقر وثبات عند الأسباب المحركات, корзагӀа воаккхаш дола бахьанашта гарга корзагӀа ца воалаш, сатийна, сабаре хилар хьал да-кх из. Хьилм яхар. Саг сатийна хилар да. والاحتمال яхар حبس النفس, цо ший дегӀ лацар да, дегӀ соцадар да, дегӀ юхатохар да, عند الآلام, лазарашта кӀоарга, والمؤذيات, халахетар деш долаш дола хӀамашта кӀоарга, ومثلها, из санна да الصبر, ومعانيها, цар маӀанаш متقاربة, вовший гарга долаш да. وأما العفو, Ӏафу яхар, къинтӀера валар яхар, гешт дар яхар, فهو ترك المؤاخذة, саг лацар, бехктокхамца лацар дитар да-кх из. وهذا ер كله деррига а مما أدب الله به نبيه صلى الله عليه وسلم, Веза хинна волча Дала шийца, ший пайхамара гӀулакх хийхачарех да-кх. فقال, Дала аьлар: خذ العفو. Наха къинтӀера валар, наха гешт дар оамал лаца, وأمر, Ӏа амар де, بالعرف, наха довзаш, наха ховш, наха мегаш долаш дола хӀамаца, الآية да из. Ӏурфагахьа наха довзаш, наха мегаш, нах шийга Ӏомадаь долаш дола хӀамаца. روي, дийцад, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилар, لما نزلت عليه هذه الآية, ер аят цунна тӀа дессача хана, سأل جبريل عليه السلام, Жабраил малайкага хаьттар цо, عن تأويلها, цу аята таъвилах, цун тафсирах. فقال له, Жабраил малайко аьлар, عليه السلام: حتى أسأل العالم, ховчунга аз хатталца сона-м хац, аьнна. ثم ذهب, тӀаккха дахар из. ثم أتاه, тӀаккха юхадера из, فقال, аьлар цо: يا محمد, хӀай Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, إن الله يأمرك, Дала хьога амар ду, أن تصل من قطعك, хье хоадаваьр Ӏа хоттарца, وتعطي من حرمك, хьайгара хоададечоа Ӏа даларца, وتعفو عمن ظلمك, хьайна зулам даьчогара хьо къинтӀера валарца. وقال له, Дала аьннад цунга: واصبر, сатоха, على ما أصابك, хьайга кхаьчача балийна тӀа, الآية да-кх из. وقال, Дала аьннад: فاصبر, Ӏа сатоха, كما صبر أولو العزم, чӀоагӀлен даьш сатохарах, сабар дарах тара, من الرسل, Даьла элчарех, عليهم الصلاة والسلام. وقال, Дала аьннад: وليعفوا, гешт долда цар, وليصفحوا, къинтӀера боалалба уж, الآية. وقال, Дала аьннад: ولمن صبر, сабар даь, сатеха, وغفر, гешт даь саг, إن ذلك, из, لمن عزم الأمور, доккхийча белхех ма да. ولا خفاء, къойле яц, بما يؤثر, вайга хьакхоачашдеш долчунца, من حلمه, цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сатийна хиннача оамалех, واحتماله, صلى الله عليه وسلم, цу пайхамара ловш хинначох, цо къурбеш хинначох, وأن كل حليم, хӀара сатийна вола саг, قد عرفت منه زلة وحفظت عنه هفوة. Цкъа дийжа а цунгара гӀалат валар, ког гал эккхар, зийна хилар, дайза хилар. وهو صلى الله عليه وسلم, пайхамар, لا يزيد, сов волаш вацар, مع كثرة الأذى, цунна дукха халахетараш дарца, цунна халахетараш сов дахарца, إلا صبرا, сабар даргахьа мара. وعلى إسراف الجاهل, жахӀил волча сага зенаш, халахетараш даргахьа долаш долча исрафа тӀехьа, إلا حلما, сатийна сабаре хиларгахьа мара. حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن علي التغلبي وغيره قالوا حدثنا محمد بن عتاب قال حدثنا أبو بكر بن واقد القاضي وغيره قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا عبيد الله قال حدثنا يحيى بن يحيى قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت, Ӏаишата аьннад: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمرين قط. Пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام, шин белхага цӀаккха лоӀам баланзар, إلا اختار أيسرهما, царех аттагӀа бар цо хоржар мара, ما لم يكن إثما, из къа мел доацача хана, из Далла Ӏоасал мел йоацача хана, فإن كان إثما, из къа хуле, из Далла Ӏаса валар хуле, كان, из хулар, أبعد الناس, масса болча нахал тӀех гаьна воагӀаш, منه, цох. وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه, пайхамаро ший дегӀа цӀаккха чӀир ийцанзар, إلا أن تنتهك حرمة الله تعالى, Даьла хьурмат доадой мара, فينتقم, тӀаккха чӀир эцар цо, لله, АллахӀа чӀир эцар цо, بها, цу хьурматаца. وروي, дийцад, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилар, لما كسرت, кагъяьча хана, رباعيته, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ира церг. Резец яхаш йола церг я-кх из, хьалхарча йиъ цергех йиълагӀа йола церг я из, лохерча мочкъал тӀара аьтта оагӀорахьа йола рабаӀия хиннай из. وشج وجهه, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, юхь цӀийжа яьккхача хана, يوم أحد дийнахьа, شق ذلك, из хала хилар, على أصحابه, цун асхьабашта тӀа, شديدا, чӀоагӀа хала хилар. وقالوا, цар аьлар: لو دعوت عليهم, хӀай Даьла элча, Царна тӀа дуӀа де далар ахь, فقال, аьлар цо: إني لم أبعث, со вайта вац, لعانا, наӀалт кхайкадеш. ولكني, цхьабакъда, بعثت, со вайтав, داعيا, адам Даьлага тӀадехаш, ورحمة, къахетам баь. اللهم اهد قومي, хӀай везан Даьла, нийсделахь са къам, فإنهم لا يعلمون, хац хьона царна, хӀай веза хинна вола Даьла. وروي, дийцад عن عمر, Ӏумарах, رضي الله عنه، أنه قال, цо аьлар, аьнна, في بعض كلامه, ший къамаьлах, цхьан къамаьлагахь: بأبي أنت وأمي يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, са да-нана михийна хилда хьона, لقد دعا نوح على قومه, Нухь пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший къаман тӀа дуӀа даьдар-кх, فقال, аьннадар цо: رب, хӀай са Даьла, لا تذر, ма витта, على الأرض, лаьттан тӀа, من الكافرين, кераста нахах, ديارا, ший коа дӀачуводаш, ший коа вахаш вола саг, ولو دعوت علينا مثلها, из санна дуӀа тхона тӀа даь хинна даларе, لهلكنا من عند آخرنا, тӀеххьара вар леш хӀалакхинна хургма дарий тхо. فلقد وطئ ظهرك, хьа букъа когаш тӀа ма диттар, وأدمي وجهك, хьа юхь цӀийш ма яьккхар, وكسرت رباعيتك, хьа багара цергкиг ма йир, فأبيت, ма тиганзар Ӏа, أن تقول, алар, إلا خيرا, дикадар мара. فقلت, аьлар Ӏа: اللهم, хӀай везан Даьла, اغفر لقومي, гешт де са къаман, فإنهم لا يعلمون, хац царна, хӀай везан Даьла. قال القاضي أبو الفضل رضي الله عنه, аль-Къади Ӏияда аьннад, Даьла раьза хилва цунна: انظر, хьажал хьо, ما في هذا القول, укх къамаьлагахь долчунга, من جماع الفضل, цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хиннача дозал чулоацачунга, ودرجات الإحسان, дикадара даржашка, وحسن الخلق, хозача гӀулакхага, وكرم النفس, эздий долаш долча дегӀага, وغاية الصبر, эггара йистера долаш долча сабарга, والحلم, хьилмага, إذ لم يقتصر صلى الله عليه وسلم على السكوت عنهم, царна сардам ца боаккхаш сацаран тӀа лоаца валанзар из, حتى عفا, сардам ца баккхарал совгӀа, из царна къинтӀера валалца. ثم أشفق عليهم, тӀаккха царна тӀа дог лазар цун, ورحمهم, царех къахийтар цун, ودعا, уж Даьлага бехаш дуӀа дир цо, وشفع لهم, царна шафаӀат дир цо. فقال, аьлар цо: اللهم, хӀай везан Даьла, اغفر, гешт де, أو е اهد, е нийсбе Ӏа, аьнна. ثم, цул тӀехьагӀа, أظهر, тӀаккха, سبب الشفقة والرحمة, ший царна тӀа дог лазаран, ший царна тӀа болча къахетаман бахьан гучадаьккхар цо, بقوله, ший дешаца: لقومي, са къаман, аьнна. ثم اعتذر عنهم, тӀаккха царех бехказаваьлар из, بجهلهم, цар жахӀал хьоахаярца. فقال, аьлар цо: فإنهم لا يعلمون, хац царна, хӀай веза хинна вола Даьла, аьнна. ولما قال له, цунга аьннача хана, الرجل, цхьан къонахчо, هو ذو الحويصرة التميمي, ذو الحويصرة التميمي ва из, йоах имам Хаффаджис, Насим ар-Рияд яхаш долча ший шархьага. ويقال له, цох оал Хьуркъус ибн Зухайр аьнна, رأس الخوارج, хавариджий корта ба из. قال البرهان, аьннад, قتل يوم النهروان дийнахьа Ӏали ибн Аби ТӀалибаца хиннача тӀемагахьа вийр из, аьнна. اعدل, нийсхо е, فإن هذه, ер, قسمة, декъар да, ما أريد بها, цунца وجه الله, АллахӀа ваджхӀ лайна йоацаш, аьнна. لم يزده في جوابه. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу къонаха совдаьккханзар, أن بين له ما جهله, цунна ца хайна долаш дола хӀама цунна белгалдарал совгӀа. ووعظ نفسه, цунна хьехам бир цо, وذكرها, цун дегӀа дагадайтар цо, بما قال له, цо шийга аьнна долаш дола хӀама. فقال, аьлар цо: ويحك, къай хьа, аьлар цо, فمن يعدل, хьан нийсхо ергья, إن لم أعدل, аз нийсхо ца йой. خبت وخسرت, хьо декъаза ма ваьннавий, хьо хӀалак ма хиннавий, إن لم أعدل, аз нийсхо ца йой. ТӀаккха имам Нававес йоах, Даьла раьза хилва, روي, дийцад, بفتح التاء, тан фатхӀ дарца, في خبت وخسرت яхачунга. وبضمها, цун дамма дарца, فيهما, цу шиннега. خبت وخسرت аьнна. ومعنى الضم, даммаца доахачун маӀан ظاهر, белгала ма дий, со декъаза ваьннав, со хӀалак хиннав аьнна маӀан ма хулий цун. وتقدير الفتح, фатхӀ лархӀар: لقد خبت أنت أيها التابع إذا كنت لا أعدل. Хьо декъаза ваьннав, хӀай тӀехьаварзаш вар, со нагахьа санна нийсхо еш веце, لكونك, хьо хилара, تابعا ومقتديا بمن لا يعدل, нийсхо ца еш волчул хьо тӀехьаварзаш хиларца аьнна маӀан хул. والفتح, фатхӀ дар, أشهر, тӀех гӀордаьнна да цу хьадисан риваятага. والله أعلم, йоах имам Нававечо, Даьла раьза хилва цунна. ونهى, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, нахьи дир: من أراد من أصحابه, ший асхьабашкара قتله, из ве аьнна лайна хинначунга. Из цхьан риваятагахьа Хаттаба Ӏумар вар аьнна доагӀа, цхьан риваятагахьа Халид ибн Валид вар из аьнна доагӀа. وهو, из Ӏумар ибн аль-Хаттаб ва, رضي الله تعالى عنه, йоах имам Хаффаджес, كما في البخاري, из иштта хьоахаваь хиларах тара. وفي مسلم, Муслима Сахьихьага да, أن القائل, из вувргвар аз, хӀай Даьла Элча, аьннар Халид ибн Валид ва аьнна, رضي الله عنه. وجمع بينهما, царна юкъе жамӀ даьд йоах цо, بأن كلا منهما أراد ذلك, цу шиннех хӀара вар из лайна хиларца. وقد صرح به في مسلم, имам Муслима Сахьихьагахьа из къоагадаь хьоахадаьд. وأن عمر, Ӏумар хилар, لما قال له ذلك, Ӏумара из аьннача хана, فقال, пайхамара аьннача хана, صلى الله عليه وسلم: دعه, вита из, аьнна. وأدبر, из букъ берзабаь дӀавахача, فقام إليه خالد بن الوليد, гӀеттар цунга, из дехаш. ТӀаккха فهذا نص, насс да, على أن كلا منهما, царех хӀара вар, قال ذلك, из аьнна хилар. ولما تصدى له غورث بن الحارث, ГӀаврас ибн аль-Хьарис цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀавенача хана, ليفتك به, из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вувргволаш. ТӀаккха из Зату-р-Рикъаъ яхаш дола гӀазотагахьа нийсденнад из. Аль-Хьафиз аль-Байхьакъис, رحمه الله تعالى, ГӀаврас ибн аль-Хьарис вар из аьнна цӀи хьоахаяьй цун, Зату-р-Рикъаъ яхаш дола гӀазотагахьа дар из аьнна, гӀазот хьоахадаьд. Имам Бухари, имам Муслима Сахьихь чухьа хьоахаваь ва из, цхьабакъда цӀи йоаккхаш хьоахаваь вац, цхьа къонах тӀавера цунна аьнна хьоахаваь ва Бухари, Муслима Сахьихь чу. ГӀаврас ибн аль-Хьарис вар из аьннар имам Байхьакъи ва. ТӀаккха Зату-р-Рикъаъ яхаш гӀазотагахьа хиннадар из аьнна. Зату-р-Рикъаъ яхаш дола гӀазот гӀордаьннар, сират жайнашкахьа гӀордаьннар диълагӀча шера хиннад аьнна да. Цхьабакъда сират Ӏалимнахаи хьадис Ӏалимнахаи юкъе ихтилаф эттай, Зату-р-Рикъаъ яхаш долча цу гӀазотагахьа маца хиннад из. Сират ахӀлоша ижмаӀ даьд диълагӀча шера хиннад аьнна. Хьадис ахӀлоша, царна керттера аль-имам аль-Бухари волаш, Даьла раьза хилва, ворхӀлагӀча шера хинна хила деза из аьнна. ХӀана? ХӀана аьлча цу Зату-р-Рикъаъ яхаш долча цу гӀазота хьакъехьа даьхка долаш дола къамаьлашкахьа Абу Муса аль-АшӀари хьоахаву, цу гӀазота юкъе хиннав аьнна. Абу ХӀурайра хьоахаву, Абу Муса аль-АшӀари, Абу ХӀурайра, уж Мадинате бахкар, уж пайхамара эскар хьакхетар, صلى الله عليه وسلم, Хайбар гӀап баьккхачул тӀехьагӀа мара хиннадац. А Хайбар гӀап баьккхар ворхӀлагӀча шера Мухьаррам, духхьара бутт ба-кх из, ворхӀлагӀча шу дӀадолалуча Мухьаррам бетта чу хиннад Хайбар гӀап баьккхар. Цул совгӀа Зату-р-Рикъаъ яхача цу гӀазотагахьа Салатул-Хавф яхаш дола ламаз дир оаха аьнна хьоахаду цу хьадисан руваташ, асхьабаш. Кхерамал ламаз. А кхерамал ламаз пхелагӀча шера хиннача Хандакъ гӀазотагахьа машруӀ хиннадац. Малхбузе, маьркӀаже, пхьера ламаз юкъе чудодаш, делкъе, малхбузе, маьркӀаже кхо ламаз дахар аьнна доагӀа цхьан риваятагахьа. Цхьаькха риваятагахьа малхбуза ламаз дахар аьнна доагӀа. Цу риваяташта юкъе жамӀ даьд, делкъе, малхбузе, маьркӀаже кхо ламаз ха яхар цар, пхьера ламаз геттара кӀоарга даха, бийсан юкъе хьадир уж пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Хаттаба Ӏумара сардам боаккхаш цу наха, ламаз дахийтар цар вай яхаш. ТӀаккха Хандакъ гӀазотагахьа из Салатул-Хавф машруӀат хиннадаларе, Хандакъ гӀазотагахьа цар ламаза ханаш яхийта хургьяцар. ТӀаккха Хандакъ гӀазот пхелагӀча шера хиннад. ТӀаккха диълагӀча шера мишта хинна хул Зату-р-Рикъаъ? ДиълагӀча шера хиннача гӀазотагахьа мишта хинна хул Абу ХӀурайра, Абу Муса аль-АшӀари аьнна, ворхӀлагӀча шера хинна хила деза аьнна аьннад хьадис ахӀлоша. Цхьабола Ӏалимнаха, царех цаӀ аль-Хьафиз аль-Байхьакъи ва, Далаилун-Нубувва яхаш дола жай тӀа, цо аьннад, из Зату-р-Рикъаъ яхаш дола гӀазот шозза хинна хила деза аьнна аьннад. ХӀана аьлча, Зату-р-Рикъаъ хӀана аьлар цу гӀазотах аьнна аьлча, да, Абу Муса аль-АшӀари цӀерагӀа доагӀаш долча хьадисагахьа когаш дийхадар тха, когашта хедаь йолча пахашкий зигаш хьерчадир оаха, цудухьа Зату-р-Рикъаъ аьнна цӀи тиллар цу гӀазотах аьнна. Цу Зату-р-Рикъаъ аьнна цӀи тиллара бахьан хьоахаду. А имам ВакъидичоӀ Китабуль-МагӀази яхаш долча жай тӀа, Зату-р-Рикъаъ аьннадар цох, из гӀазот эттача метташка гонаш цхьа зиг тилла долаш да, зигаш техка долаш да, барзкъа санна дар. Цхьан метташка цӀе бар из го, цхьан метташка Ӏаьржа бар из, цхьан метташка кӀай бар из. Из бахьан долаш да, зигаш техка долаш да, барзкъа санна из хилара Зату-р-Рикъаъ аьнна, Иштта цӀи тиллар цунна, аьнна. ТӀаккха Зату-ррикъаӀ аьнна цӀи тиллар бахьанашка хьа, уж башбаьнна хилча, тӀаккха уж вай тхьовра дийца йола оагӀонаш хинна хилча, шозза хинна хила деза из. ЦаӀ, диълагӀа шера хиннар да, сират ахӀлаша хьоахадарах дар, шоллагӀдар, ворхӀлагӀа шера хиннар да, хьадис ахӀлаша харжарах дар. ТӀаккха иштта дале, из ГӀаврас ибн аль-Хьарис, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Пайхамар ве аьнна тӀавар, цо Зату-ррикъаӀ яхача гӀазотагахь дар йоах. Аль-Хьафиз аль-Байхакъи, рахьимахӀуллахӀу таӀала, Далаилун-нубувва яхача жай тӀа. Цхьабакъда имам Вакъидис Китабуль-МагӀази яхаш долча жай тӀа ГӀатӀафан яхаш, ГӀазвату ГӀатӀафан яхаш гӀазот дар, Ухьуд гӀазот хилале кхоалагӀа шера этта. Цу гӀазотага тӀавера аьнна йоах, цо дуӀа сур аьнна хьоахаву из. ДуӀа сур аьнна хьоахаву из. Нагахьа санна цу шин къамаьла юкъе жамӀ делой, жамӀ дергда ма дий, шозза хиннад из къонах тӀавар. ЦаӀ, дуӀа сур тӀавар да, а дуӀа сура иман диллар аьнна доагӀа Вакъидечун риваятага. ШоллагӀа ГӀаврас ибн аль-Хьарис венав шоллагӀа шера Зату-ррикъаӀ яхача гӀазотага. Нагахьа санна жамӀ делуш деце, Аль-Хьафиз аль-Байхакъечун риваят толашагӀа да, из тӀавенар ГӀаврас ибн аль-Хьарис ва, из Зату-ррикъаӀ яхача гӀазотага хиннад, из диълагӀа шера хиннад аьле оал вай. Сират ахӀлаша аьнначун тӀехьа яхаш вай, хьадис ахӀлаша аьнначун тӀа деш, ворхӀлагӀа шера хиннад аьнна дий из. ولما تصدى له غورث بن الحارث, Пайхамара тӀавенача хана, صلى الله عليه وسلم، ليفتك به, Пайхамар вувргволаш. ورسول الله صلى الله عليه وسلم منتبذ تحت شجرة وحده قائلا, Пайхамар, عليه أفضل الصلاة والسلام, асхьабашта юстара ваьнна гаьна кӀалха салоӀаш уллача хьале. قائلا яхар исму фаӀил да. نوم القيلولة яхаш, наб беш уллача хьале аьнна маӀан да цун. Кхы тхьайса ала везаш вац из, бӀаргаш дӀакъайла аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. والناس قائلون, иштта цун асхьабаш а, шоай болча метташка салоӀаш болаш, из къайлула набара бийша болаш, في غزاة, цхьан гӀазотагахь. فلم ينتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وهو قائم. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сомаваьннавелар, Пайхамар бӀаргаш хьалдийнавелар, из ГӀаврас цунна тӀехьа хьавена, цун лакхе дӀаэтта латтача хьале, والسيف, тур хиннача хьале, سلطا, беттар даьккха, في يده, цун бе доаллаш. فقال, цу ГӀавраса аьлар: من يمنعك مني, Мухьаммад, хӀанз хьано согара лоравергва хьо? فقال, аьлар цо: الله, АллахӀ лоравергва, аьнна. فسقط السيف, тур Ӏодижар, من يده, цун бера. فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамара хьаийцар из, وقال, аьлар цо: من يمنعك مني, Ӏа хьо хьано лоравергва согара, аьнна. فقال, аьлар цо: كن خير آخذ, вай шиннех из тур хьаийцачарех дикагӀвар хила, аьнна. فتركه, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, витар из, وعفا عنه, Пайхамар къинтӀера ваьлар цунна. فجاء, вера из, إلى قومه, ший къам долаш, فقال, аьлар цо: جئتكم, шо долча воагӀа со, من عند خير الناس, эггара дикагӀвар волчара, аьнна. ТӀаккха Вакъидечун риваятагахьа, вай тхьовра ма аллара, дуӀа сур вар яхаш долча риваятагахьа, иман диллар цо, аьнна. ومن عظيم خبره في العفو, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, къинтӀера воалаш хиларгахьа даьхкача доккхача къамаьлех да عفوه, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, къинтӀера валар, عن اليهودية, жугтий кхалсагах, التي, из яр из, سمته, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, духьаш теха хинна, في الشاة, устагӀагахьа, بعد اعترافها, цо даре даьчул тӀехьагӀа, على الصحيح долчун тӀа, من الرواية, цун хьакъехьа даьхка долаш долча хьадисех да, Хайбар гӀап баьккхачул тӀехьагӀа духьаш теха цу кхалсаго, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, устагӀа дукха езаш йола маьже малагӀа я аьлча, тӀа да аьнна, цо из тӀа кийчдеш цогӀа, духьаш теха цо. ТӀаккха Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, из устагӀа баа аьнна Ӏохайча, цунца цу хана, Бишр ибн аль-Бараъ ибн МаӀрур яхаш, сахьаби вагӀав, аль-Бараъ ибн МаӀрура воӀ ва из Бишр. Аль-Бараъ ибн МаӀрур хьалха иман диллача ансарех ва-кх, Даьла раьза хилва цунна, эггара хьалха, КаӀбата тӀа а вийза ламаз даьр ва-кх из ансарашта юкъе. ТӀаккха къамаьл да цунга, из къамаьл доаладеш даьхкадац вай дарс. Из аль-Бараъ ибн МаӀрур Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Мадинате хьакхачалехь кхелхав. БезагӀчарех ва из, цун воӀ хиннав Бишр. ТӀаккха из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хӀама дуаш вагӀав, Бишра хӀама кхаьллад. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ӀотӀакхайда, Пайхамара чӀигарга хьабаггелла, баггелла хьакхаьчачул тӀехьагӀа, Ӏояьккхар из пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, укх чӀегилго йоах, ший духьаш теха кийчъяь я. Аьнна, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, мала яр устагӀа кхерзар, ер кийчбаьр, аьнна, цул тӀехьагӀа из кхалсаг хьатӀайоалаяр, цу кхалсаго дарий дир. ТӀаккха пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, гешт дир цунна, яхаш йола оагӀув я-кх, аль-Къади Ӏияда, Даьла раьза хилва, хӀанз укх жай тӀа хержар. ТӀаккха имам Нававес йоах: وهذه المرأة اليهودية الفاعلة للصم, хӀанз ер жугти йолаш йола ер кхалсаг, пайхамара духьаш техар. اسمها, цун цӀи Зайнаб бинтуль-Хьарис яр, أخت مرحب اليهودي. Жугти Мархьаба йиша яр из, Мархьаб аль-ЯхӀуди, чӀоагӀа воккха турпал хиннав из, Ӏали ибн Аби ТӀалиба гора вахийтав из Хайбара гӀазотагахь. Цун йиша я из. روينا تسميتها هذه في مغازي موسى بن عقبة. ХӀанз укх тайпара цо цӀи яьккхар дий, из Муса ибн Ӏукъбата Китабуль-МагӀази яхача жай тӀа доагӀа хьона, йоах цо. ودلائل النبوة للبيهقي, аль-Хьафиз аль-Байхакъи Далаилун-Нубувва яхача жай тӀа. قال القاضي, аль-Къади Ӏияда аьннад йоах имам Нававес Муслима шархьагахь. Аль-муаллифо аьннад йоах цо. واختلف الآثار والعلماء. Хьадаьхка къамаьлаш Ӏалим нах башха баьннаб: هل قتلها النبي صلى الله عليه وسلم أم لا؟ Пайхамаро из кхалсаг йийрий, йийнзарий аьнна. فوقع في صحيح مسلم. Муслима сахьихьага дийшад, أنهم قالوا, асхьабаша пайхамарга хаьттар аьнна: ألا نقتلها يا رسول الله, юргъяций вай из аьнна. قال, пайхамаро аьлар: لا, ювц вай из аьнна. ومثله, из санна дар, عن أبي هريرة доагӀа ва Джабирах доагӀа. وعن جابر من رواية أبي سلمة, Джабира цӀерах цхьаькха Абу Саламата риваятах доагӀа, أنه صلى الله عليه وسلم قتلها, пайхамаро йийр из аьнна. ТӀаккха وفي رواية ابن عباس, Ибн Ӏаббаса риваятага доагӀа, أنه صلى الله عليه وسلم دفعها إلى أولياء بشر بن البراء بن معرور. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу Бишрий, цу Бишр ибн аль-Бараи авлияашта дӀаеллар из. وكان, из Бишр ибн аль-Бараъ хиннавар, أكل منها, цу тӀара хӀама диа, فمات, венна, بها, цох, فقتلوها, цу шоай вийначун духьал йийр цар из аьнна. وقال ابن سحنون, аьннад: أجمع أهل الحديث, ахӀлоша ижмаӀ даьд, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قتلها, пайхамаро йийр из аьнна. ТӀаккха قال القاضي, аль-Къади Ӏияда аьннад, хӀанз цу Муслима сахьихьа шархьагахьа йоах цо: وجه الجمع بين هذه الروايات والأقاويل, хӀанз укх хьадоагӀаш дола къамаьлашта юкъе жамӀ дара оагӀув фу я: أنه لم يقتلها أولا حين اطلع على سمها. Юххьанца пайхамаро йийнаяцар из, цо духьаш техар хайнача хана. وقيل له, цунга аьннача хана: اقتلها, е из аьнна. فقال, аьлар цо: لا, ювц аьнна. Духхьал шийна мара цо зулам даь доацача хана пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шийна духьал йийнзар из. А пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу духьаший лар дӀа ца йоалаш, цу духьаший лар дӀа ца йоалаш, Даьла кхеве дӀа ма вийзавий пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Ший тӀехьара кхалхача хана аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу Хайбара гӀапагахьа теха долаш дола духьаший лар хоалуш ва со, цу хана денз царна из дӀайоалаш вац со, ер са дег пха хадаш йолаш йола ха я ер, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу духьашех. Цудухьа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шахӀид волаш кхалха хилара оагӀув хержа Ӏалим наха. ТӀаккха, فلما مات بشر بن البراء من ذلك. Бишр ибн аль-Бараъ цул тӀехьагӀа кхалхача, سلمها لأوليائه. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, кхоачашхоча нахага дӀаеллар из, فقتلوها, цар йийр из къисасан наькъа тӀа. ТӀаккха فيصح قولهم لم يقتلها، أي في الحال. ТӀаккха из йийнаяц аьнна цхьавола асхьабаша аьннар дий, из нийса хул. Йийнаяц аьле фу яхар да? Цу сахьате йийнаяц аьнна маӀан хул цун. ويصح قولهم قتلها. Йийнай аьнна аьнначар дош а нийса хул. أي بعد ذلك, цул тӀехьагӀа йийр аьнна маӀан да цун. والله أعلم. وأنه, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, لم يؤاخذ لبيد بن الأعصم яхаш вола жугти бехктокхаме оттаваь ца хилар, إذ سحره, цо пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام, бозбуунчал даьча хана. وقد أعلم به, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из хайтача хьале, وأوحي إليه, цунга вахьи даьча хьале, بشرح أمره, цун болх белгалбарца. ولا عتب عليه, пайхамаро, عليه أفضل الصلاة والسلام, цунна тӀехьа бехк баьккханзар, فضلا عن معاقبته, цунна Ӏазап далар мара дувца мишта деза. وكذلك, иштта, لم يؤاخذ عبد الله بن أبي, Ӏабдуллахь ибн Убай яхаш вола мунафикъ наьха корта Хазрадж тайпан хинна. وأشباهه, иштта цунна тара хинначарна Ӏазап деннадир цо. Бехктокхаме оттабеннадир цо, من المنافقين, بعظيم ما نقل عنهم في جهته, пайхамара оагӀорахьа, صلى الله عليه وسلم, цар цӀерагӀа цунга хьакхоачашдаь долаш дола хӀамаш доккхий долаш, قولا дешагахьа, وفعلا белхагахьа. بل бакъда قال аьлар цо, لمن أشار بقتل بعضهم, царех цхьабараш боабарца шийга ишар даьчарга, لا يتحدث дувцаргдац, أن محمدا Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم, يقتل أصحابه ший асхьабаш боабу аьнна. ТӀаккха ГӀазвату Бани Мусталикъ яхаш дола гӀазотага пхелагӀа шера хиннача гӀазота наькъагахьа цо Ӏабдуллахь ибн Убай яхаш вола цу Даьла моастагӀчо ши халахетар даьд цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Царех цаӀ Ӏаишату Сиддикъата, Даьла раьза хилва, тӀакхелла йолча харцо я, Сафван ибн МуӀаттал ас-Суламичунца эли къилийна аьнна. Хьалхара дар мухӀажирунашти ансарашти юкъе къовсам баьннача метташка, царна юкъе дийша долаш дола хӀама шийна тӀаденачул тӀехьагӀа. Боккъонца яхар оаш аьнна, аьлар йоах цо, Ӏабдуллахь ибн Убай яхаш вола цу мунафикъ саго ше вагӀача мажлисе, я вайга хьежжа ма да, «سمِّن كلبك يأكلك», аьнна, оалар хьалха дӀабахачар, хьай жӀали дош тӀа а цо вуаргва хьона, из да-кх мухӀажирунаш вайна леладер. Вайга хьежжа да, иштта а ийца. Вай боахамаш царна дийкъа-дийкъа. Царна хьалхашка вай дегӀамаш вай Ӏодохкарга хьежжа да. Ховргда вайна Мадинате вай дӀа цӀа кхаьчача, чӀоагӀагӀчо эсалагӀвар ара мишта воаккх ховргда вайна, аьнна. Цу чӀоагӀагӀвар ше ва цо вувцар, эсалагӀвар пайхамар ва, صلى الله عليه وسلم. Из къамаьл цо деча хана шек хиннавац из, цун кхоачара, цун гонахьара бараш хиннаб цун йисте багӀаш. Цхьанне саго ший къамаьл дӀа а даь, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дӀатохаргда ма дий аьнна шек хиннавац из. Цхьабакъда имана визагӀа волаш, имана визагӀа волаш Зайд ибн Аркъам яхаш кхувш воагӀаш зӀамсаг хиннав цу мажлисе. Из Ӏабдуллахь ибн Убай чӀоагӀа дукха везаш хиннав из, Зайд ибн Аркъам. Цхьабакъда цул дукха везав цун пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цу Зайд ибн Аркъамо пайхамара тӀа а вена, صلى الله عليه وسلم, Ӏабдуллахь ибн Убай дӀа ший тоабан юкъе Ӏохайна, из къамаьл деш ва аьнна аьлча, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, сиха ца луш, бехказло йоалаяьр йоах. «يا غلام», аьнна, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «يا غلام، لعله أخطأ سمعك». Хазар гӀалат даьннадий хьох хьа, аьнна. Дув биар йоах Зайд ибн Аркъамо: «АллахӀа дув бу аз, хӀай Даьла элча». Цун багара из хаза ма хезад цунна. «يا غلام، لعله شبه عليك», аьнна, аьлар пайхамаро, Даьла салам. «ХӀай кӀаьнк», аьнна, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цо аьннача санна хетадалийтадий хьо хьона из, аьнна. ШозлагӀа дув биар цо йоах пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. «يا رسول الله», аьнна ма аьннад цо из, аьнна. КхозлагӀа аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «يا غلام، لعلك غضبت عليه». ХӀай кӀаьнк, цунна тӀа эгӀазваха, цунна раьза воацаш яхий хьо из, аьнна. Цига бӀаргех хий а даьнна, дуӀа дир йоах цу Зайд ибн Аркъамо Веза хинна волча Даьлага: «ХӀай Веза хинна вола Даьла, хӀай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, со бакълуврга гучадаккхалахь», аьнна. Цига Веза хинна волча Дала из Ӏабдуллахь ибн Убай а, цунцара мунафикъ тоаба а ирча а йоаккхаш, из сийза а йоаккхаш, даь долаш дола къамаьл хьа а доаладеш Дала Къуръан аяташ доссадаь, вахьи а доссадаь, из сийза ваьккхар. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу Зайд ибн Аркъама лерг хьа а лаьца: «يا غلام، وفت أذنك», аьнна, аьлар йоах. «ХӀай кӀаьнк, бакъ хилар хьа лерг», аьнна. Цудухьа ذو الأذن الواعية оалаш хиннад Зайд ибн Аркъамах, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цох доккха халахетар хиннад. Цхьабола асхьабаша: «يا رسول الله, вувргвар вай из», яхаш, иштта къамаьлаш дӀа-хьа доладенначул тӀехьагӀа, цу Ӏабдуллахь ибн Убайя воӀ хиннав Ӏабдуллахь яхаш, иман а дилла дег чура, пайхамар дукха везаш, صلى الله عليه وسلم. Цо пайхамара тӀа а вена, аьлар йоах пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: «يا رسول الله», аьнна, аьлар цо, «сай дас даь долаш дола къамаьл цун хьакъехьа дессар ховш ва со. Ӏайха цхьан сагага из ве аьнна амар дергдале, сога амар де, хӀай Даьла элча, цун корта аз хьа а бена, хьона хьалхашка Ӏобул хьона, хӀай Даьла элча. Кхычо цун корта а баьккха, кхычо из ве а вийна, цу сай даь чӀирлах аьнна, джахӀилиятал котдаьнна, бусалба сага кач ваха, бусалба саг из ве а вийна, декъаза валар кхер со, сога амар хьаде ма деза цо, хӀай Даьла элча, цун корта аз хьа а бена, хьона хьалхашка Ӏобулларгба хьона», аьнна, аьлар. Цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «بل نحسن إلى أبيك», аьнна, аьлар йоах. «Хьа даьна дика дергда вай», аьнна, аьлар цо. Иштта пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, къамаьл деш ший юхаверзавича, Мадинате дӀачувоаллача метташка тур даьккха дӀаэттар йоах воӀ ший даьна духьал. «Аз Даьлах дув ма буъ, — аьнна, аьлар цо, — аз хӀанз дӀахайтаргда хьона, чӀоагӀачо эсалагӀвар аравоаккхаргва аьнна дарий Ӏа Мадинате? ЧӀоагӀвар малув аз дӀахайтаргда хьона хӀанз. ХӀанз аз дӀахайтаргда хьона, Даьла элча, чӀоагӀа волга, хьо эсалагӀа волга, Пайхамаро пурам цул Мадинате ког дӀачубоаккхаргба ма бац, аьнна, тур даьккха ший даьна духьал эттар из. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьачувайта аьнна, шийга хоам байташ мара дӀачувайтанзар цо из. Цул тӀехьагӀа, да, тӀехьарча шерашкахьа, из Ӏабдуллахь ибн Убай цунга гуш хинначул тӀехьагӀа, цу воӀо виъ вена: «ХӀай Даьла Элча, са да са доаллаш, тӀехьара са узаш уллаш ва, хьо веча бакъахьа хетар сона, хьо хьа а веха йоах цо сога», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, цун воӀа дика хетар де аьнна, дӀавахар йоах пайхамар, Даьла салам, дӀавахача, ший тӀакхаьчача пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «أهلكك حب اليهود يا عبد الله بن أبي», аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам. «Жугтий безаро хӀалаквир хьо, Ӏабдуллахь, аз аьннадале хьога царца сайна гаргало ма лелае», аьнна. Цига: «يا رسول الله، لم أرسل إليك لتوبخني، بل أرسلت إليك لتستغفر لي». ХӀай Даьла Элча, Ӏа бехк боаккхаргболаш вайта вацар аз хьога вайтар, Ӏа сона гешт дар дехаргдолаш вайта вар аз. Хьайна тӀадувхаш долаш да барзкъа со венначул тӀехьагӀа мерчийна Ӏа сона далар дехар ду аз хьога, аьнна, пайхамарга, Даьла салам, цу тайпара дехар даь, из Даьла кхеле дӀавийрзав. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, шийна тӀера духар Ӏо а даьккха, цунна мерчийна дӀа а денна, цул совгӀа цунна тӀера дакъа ламаз даьд пайхамаро, Даьла салам, Ӏумар тӀаветлушшехь: «Я РасулаллахӀ, мишта ду Ӏа цунна тӀера дакъа ламаз? Ай, цу хана из динзарий цо? Ай, цу хана иштта аьннадарий цо?» яхашехь. Пайхамаро, Даьла салам, Ӏумар дӀатӀехьашка вала: «إني خيرت فتخيرت», Дала лоӀам беннаб сона, Дала сайна бенна болаш бола лоӀам харжаб аз, аьнна, аьлар йоах пайхамаро. Дала йоах сога: «استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم». Хьайна лой гешт дар деха, хьайна лой гешт дар ма деха. Ӏа царна 70 из гешт дар дехе а, Дала царна гешт динна гешт дергда ма дац, аьнна, Дала лоӀам беннаб. 70-нел сов ваьлча, Дала царна гешт дергдолга ховре, 70-нел сов варгва мо со, аьнна, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ӏумар дӀатӀехьашка ваьнна дакъа ламаз дӀадийхкар цар. ДӀа а вихьа, дӀавеллар цо из, кашамаш дӀавеллачул тӀехьагӀа цига Ӏумара, Даьла раьза хилва, къамаьл бакъдеш, Дала аят доссадир: «ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره». ХӀанзчул тӀехьагӀа царех венна сагана тӀехьа дакъа ламаза ма отталахь, царех сага каш тӀа вахе, каша тӀа ма отталахь, аьнна, Веза хинна волча Дала нахьи доссадир. Ӏумара оалаш хиннад, Даьла раьза хилва: «Цу дийнахьа сов хьакхашта сай хьовзарах, сов чӀоагӀа пайхамарга, Даьла салам, цу тайпара тӀатаӀа айса дехар дарах цецвоал со», аьле оалаш хиннад Ӏумара, Даьла раьза хилва. Цу тайпара пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хоза гӀулакх лаьцар цу мунафикъ сагаца, иззал доккхий шийна халахетараш даь волаш вола, цу мунафикъ сагаца иззал хоза гӀулакх лаьцар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цунна йоккха хоза бола тӀехьале хилар, дуккха бараш цунна тӀехьара хьа а баьнна, пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, иман дилла, пайхамара тоабанна хьакхийттар йоах. Иман диллар яхар бокъонца иман диллар да-кх вай дувцар. وعن أنس رضي الله عنه, Анасах дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна: «كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамарца вар со, йоах Анаса, «وعليه», пайхамарна тӀа хиннача, صلى الله عليه وسلم, «برد», аба, «غليظ الحاشية», кача метта гӀоргӀа болаш. «فجبذه أعرابي بردائه». Цхьан акха Ӏарбечо аба лаьца, аба тӀара лаьца катийхар пайхамара, Даьла салам хилда цунна, «جبذة شديدة», цхьа чӀоагӀа озавар, юхаозавир цо из. «حتى أثرت حاشية البرد في صفحة عاتقه». Цо цунна тӀаювхаш йолча цу аба гӀоргӀа болаш болча кача метто пайхамара, Даьла салам хилда цунна, къамарг фоартан оагӀонгахьа лар еллал, цун из моттиг цӀе еллал. ثم قال, тӀаккха аьлар цу акха Ӏарбес: «يا محمد, ХӀай Мухьаммад, احمل لي على بعيري هذين, цу дӀа са шин инкална тӀехьа, من مال الله الذي عندك, Дала хьайна денна долаш долча Даьла рузкъах рузкъа дӀатӀадилла сона, فإنك لا تحمل لي من مالك ولا مال أبيك, Ӏа хьай рузкъа тӀара, хьай даь рузкъа тӀара луш дацар из», аьнна, аьлар цо. فسكت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар сецар. ثم قال, тӀаккха пайхамаро аьлар: «المال مال الله, рузкъа АллахӀа рузкъа да, وأنا عبده, а со цу Даьла лай ва хьона». ثم قال, тӀаккха аьлар цо: «ويقاد منك يا أعرابي ما فعلت بي, хӀай акха Ӏарби, сона Ӏа даьр Дала хьона мегаргдац хьона», аьнна. قال, аьлар цо: «لا, мегаргда даьр», аьлар цо. قال, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: «لم, хӀана ях Ӏа?» аьнна. قال, аьлар цо: «لأنك لا تكافئ بالسيئة السيئة, хӀана аьлча хьайна даьча вон духьала во духьал доаккхаш вац хьо». فضحك النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар велавелар. ثم أمر, тӀаккха пайхамаро амар дир, عليه أفضل الصلاة والسلام, أن يحمل له على بعير شعير, цхьан инкална тӀехьа мукх цунна тӀабаларе, وعلى الآخر تمر, цхьаькха инкала тӀа йокъа хурма цунна тӀаяларе. قالت عائشة رضي الله عنها, Ӏайшата аьннад, Даьла раьза хилва цунна: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, чӀир эцаш вайнзар сона, من مظلمة ظلمها, шийна даьча зуламах къотӀа цӀаккха а. ما لم تكن, из мел доацача хана, حرمة من محارم الله تعالى, Даьла хьурматех хьурма. وما ضرب بيده شيئا قط, ший кулгаца цӀаккха а хӀама теханзар цо, إلا أن يجاهد في سبيل الله, Даьла наькъа тӀа цо жихӀад деш хилча мара. وما ضرب خادما ولا امرأة, е шийна чулатташ волча лаьна а, шийна гӀулакх кхоачашчоа а, е цхьа а кхалсага а хӀама теханзар цо. وجيء إليه برجل, цхьа къонах тӀавоалавир цунна, فقيل, аьлар: هذا, ер, أراد, укхунна лайнадар, أن يقتلك, хьо вер. فقال له صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар цунга: لن تراع, لن تراع, хьо кхера везац хьона, хьо кхера везац хьона. ولو أردت ذلك, из хьона лайна даларе а, لم تسلط علي, сона тӀехьа Дала каялта хургьяцар хьа, аьнна. وجاءه, пайхамар волча вера, صلى الله عليه وسلم, زيد بن سعنة яхаш вола жугтий молла, قبل إسلامه, бусалба ди тӀаэцалехьа, يتقاضاه دينا عليه. Пайхамара тӀехьа долаш дола ший декхар хьадехаш. Из цу Зайд ибн СаӀната пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сабар зе аьнна цо кхоссаяь йолаш йола говзал хиннай из. Зайд ибн СаӀната йоах, хӀанз тӀехьа белгалдергда вай из, Дала мукъалахь. Пайхамар, пайхамар волга хайнадар сона, ши оамал мел йоацар йийзаяр сона. Ши оамал тохкаргья-кх аз цунна, аьнна, цунна тӀехьежаш, цунга зем беш вар со. Цхьан дийнахьа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ӏаьла а волаш, шийца цхьана араваьнна хьавоагӀаш зийра аз. Цхьан Ӏарбечо тӀа а ваха: «يا رسول الله, иштта хьанехк тайпан хьанехк ва со, иман дилладар аз хьона тӀавена. ЦӀа а ваха, сай тайпанга даӀват даь, сай тайпанга иман диллийтадар аз, сай тайпанга аьннадар аз, уж бусалба дина тӀабийхача хана, оаш иман дулле, дунен паргӀато хургья шоана, къематден доакъало хургья шоана», аьнна. Дукха ха ялалехь йокъал эттар, хӀай Даьла элча, са тайпан юкъе. Йокъал е, моцал е, хӀанз цхьан тайпара цар новкъостал ца дой, динах дог иккха аз де цар Ӏокхессар кхер со, хӀай Даьла элча, новкъостал де сона, аьнна, аьлар цо. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏаьла тӀа а вийрза: «ХӀай Ӏаьла, хӀама дий вайга?» аьнна аьлча: «Я РасулаллахӀ, хӀама дисадац вайга, фоссагӀа, загатагӀа хӀама дисадац», аьлча, из моттиг лаьцар аз, йоах цу Зайд ибн СаӀната, пайхамара тӀа а вена, صلى الله عليه وسلم: «Мухьаммад, со иштта хьанехк ва, аз ахча дӀалу хьона, аз ахча дӀалу хьона, фуннахь даь ха хиларе, сона йокъа хурмаш хьалургья Ӏа», аьнна, ахча дӀаделлар аз, йоах. Салам мах ба цу пайхамарца баьр, صلى الله عليه وسلم. Фуннахь даь ха хьаэттача, фуннахь даь боараме сона хурмаш хьалургья Ӏа, аьнна. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из ахча согара дӀа а ийца, цу къонахчунга дӀаделлар, дӀа а вахе, хьай тайпан гӀо де, аьнна. ТӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, уж хурмаш хьаелла аьнна кхо ди дисача хана, теха ха ма йий, из ха кхачалехь кхо ди хьалха пайхамара тӀа а ваха, صلى الله عليه وسلم, пайхамара качаматаш лаьцар аз, йоах, качаматаш лаьцар, пайхамар оагавир аз, йоах: «Мухьаммад, са декхар хьамаз лургдолаш ва хьо», аьнна. Йисте латташ вола Ӏумарга со хьежача, Ӏумара бӀаргаш хьайра санна кхесташ дар, йоах. ХӀай Даьла моастагӀа, со латтача метташка пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, цу тайпара къамаьл ду Ӏа, къонах со ца кхераре аз вӀашагӀваккха ма варий хьо, яхаш. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, борд-борда велаш латтар. «Ӏумар, — аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم, — ер де со е, хӀанз Ӏа леладечунга доацача кхыча хӀамага хьашт дар тхо. Сога амар де хоза укхун декхар дӀатакхарца, укхунга амар де хоза сабар дарца, ха кхаьча яц хьа», аьле. Вале, Ӏумар, дӀа а вахе, цунна хурмаш дӀа а ле, 20 саӀ сов яккха цунна, Ӏайха из кхера вар, аьнна, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, дӀа а ваха, хурмаш оза аьнна со дӀаволавенначул тӀехьагӀа: «Ӏумар, со вовзий хьона?» аьнна, аьлар аз. «Вовзац», аьнна, аьлар Ӏумара, раьза воацаш. «Зайд ибн СаӀна ва со», аьнна, аьлар аз. «А, жугтий молла ва хьо», аьнна, аьлар Ӏумара. «Ва», аьнна, аьлар аз. Ӏумар, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, масса йола оамалаш йийзаяр сона, ши оамал мел йоацар. Из ши оамал зе аьнна кхоссадаьдар аз, из тахан кхоссадаьр, из бакъ пайхамар волга гучадаьлар сона, аьнна, Ӏумара хьалхашка шахӀадат доаладир аз, аьнна, аьннад цо. Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха فجبذ ثوبه عن منكبه, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, белаш тӀара цун базкъа катехар цо, وأخذ بمجامع ثيابه, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кашамат лаьцар цо, وأغلظ له, цунна шога къамаьл дир цо. ثم قال, тӀаккха аьлар цо: إنكم, шо, يا بني عبد المطلب, хӀай Ӏабдул-МутӀалиба дезал, мутӀал, наьха декхар дӀа ца луш, нах кхестабеш ма дий шо, аьнна. فانتهره عمر, Ӏумара чӀоагӀвир из, وشدد له في القول, чӀоагӀваргахьа Ӏумара, Даьла раьза хилва, шога къамаьл дир цунга. والنبي صلى الله عليه وسلم يتبسم, пайхамар борборда велаш. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар: أنا وهو, из сои, كنا إلى غير هذا منك أحوج يا عمر. ХӀанз Ӏа леладер доацаш, кхычунга тӀех хьашт долаш дар из сои, хӀай Ӏумар. تأمرني, Ӏа сога амар дар, بحسن القضاء, цун декхар хоза дӀадаларца. وتأمره, цунга Ӏа амар дар са, بحسن التقاضي, ший декхар хоза дӀаэцарца. ثم قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар тӀаккха: لقد بقي من أجله ثلاث. Цун декхара ханах кхо ди ха йисаяр, хӀаьта дӀале цунна из, аьнна, аьлар цо. وأمر عمر, Ӏумарга амар дир цо, يقضيه مالا, цун декхар дӀатохаш, ويزيده 20 صاعا, 20 соӀ цунна тӀатохаш, لما روعه, из кхеравара. فكان, из хилар سبب إسلامه, цо бусалба ди тӀаэцара бахьан. وذلك, из, أنه كان يقول, из оалаш хулар, из яхаш вар: ما بقي, йиса яцар, من علامات النبوة, пайхамаралла белгалонех, شيء, цхьа хӀама, إلا وقد عرفتها, сона уж белгалонаш йайза мара, في محمد, Мухьаммадага, صلى الله عليه وسلم, إلا اثنتين, ши оамал мел йоацар. لم أخبرهما, уж ши оамал йайза яцар сона, уж ши оамал тахка яцар аз. يسبق حلمه, цун сатийна хилар, цун сабаре хилар хьалхалелха дезар, جهله, цун сиха хилара, цун жахӀлан. ولا تزيده شدة الجهل عليه, шийна тӀехьа чӀоагӀа Ӏовдалал гучайоаккхаро цунна совдаккха йиш яцар, إلا حلما, сабаре, сатийна хилар мара. فاختبرته, из дийр аз, بهذا, цу хӀамаца, فوجدته, из коравир сона, كما وصف, куц даьча тайпара, аьнна, иман диллар цо. والحديث, къамаьлаш, عن حلمه صلى الله عليه وسلم, пайхамара хьилмах, وصبره, цо сабар дарах, وعفوه, цо гешт дарах, عند المقدورة, каяларгара, низ кхачаргара, أكثر, тӀех дукхагӀа да уж, من أن نأتي عليه, уж вай чулацарал. وحسبك, хьона кхоачам ба, ما ذكرناه, вай хьоахадаьр, مما في الصحيح, чухьа, дена чугӀар, والمصنفات الثابتة, сайца долаш дола, муӀтамада долаш дола жайнашкахь долчух, إلى ما بلغ, кхаьчачунга, متواترا, мутаватир долча хьалехьа, مبلغ اليقين, боккъонца долчун, тешаме долчун дарже, من صبره, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сабар хилар, على مقاساة قريش, Къурайш тайпан халахетараш ларан тӀа, Къурайш тайпан халахетараш сатохарна тӀа, وأذى الجاهلية, джахӀилият ахӀлой зенаш тӀа, ومصابرته, из духьал оттар, الشدائد الصعبة, йоккха йолча халонашта, منهم, царгара, إلى أن أظهره الله عليهم, Веза хинна волча Дала из царна тӀа котваккхалца, وحكمه, Дала из хьукам де оттавалца, فيهم, царгахь. وهم, уж хиннача хьале, لا يشكون, шек боацаш, في استئصال شأفتهم, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шоай бух боаккха болаш хиларна тӀа, وإبادة خضرائهم, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шоай тоаба хӀалакъяь дӀайоаккхаргйолаш хиларна тӀа. Дала пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Макка йоаккхача дийнахьа цхьа сахьат хьанал даьд, цу цхьан сахьатагахь ший ловра вийш волаш хиннав из, иман дилла, тоба даь хьакхийттар мел воацар. فما زاد, из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цох ваьннавацар, على أن عفا وصفح, гешт дарна тӀа, къинтӀера валарна тӀа. وقال, аьлар цо: ما تقولون, фу хет шоана, أني فاعل بكم, аз шоашта дергда аьнна. أني аьнна, хӀамзата фатхӀ дар сани дешар нийса да, хӀана аьлча укх метташка تقولون яхар تظنون маӀан долаш да. وكتظن اجعل تقول إذ ولي مستفهما به ولم ينفصل بغير ظرف أو كظرف أو عمل وإن ببعد ذي فصلت يحتمل, аьнна Ибн Малика, رحمه الله تعالى, 217-гӀа, 218-гӀа йолча шин байта чухь, 217, 218 шин байта чухь, из تقول, تظن маӀан долаш доагӀаш йола моттигаш хьоахаю диъ шарт да йоах цо. Из تقول, تظن маӀан долаш даран. Царех цаӀ мудариӀ сигӀат хила деза, хӀанз укх долча тайпара. ШоллагӀдар из фиӀл мухатабага дилла хила деза, хӀанз укх доагӀача тайпара. КхоалагӀдар истифхӀаман адата тӀехьа да деза, хӀанз укх доагӀача тайпара. ДиълагӀдар цу истифхӀам адатаи цу фиӀлаи юкъе фасил яь йиш яц, хӀанз укхаза ца яьрах тара. ТӀаккха укх метташка تقول, تظن маӀан долаш хул, тӀаккха тӀехьа доагӀаш дар أن. ФатхӀ хила деза, وهمزة إن افتح لسد مصدر مسدها وفي سوى ذاك اكسر, аьнна, 167-гӀа, 177-й байт йоагӀар вай. ТӀаккха أني аьнна алар дикагӀа да шоана. ما تقولون, фу хет шоана, أني فاعل بكم, аз шоашта дергда аьнна. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Макка чу а вена, гонахьа латташ долаш дола жӀаргаш дувха а даь, КаӀбат чу чу а вена, цу КаӀбат чу такбир а доаладаь, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, КаӀбата ниӀи наӀарсаи айдаь ма хиннадий цо, лагӀашца ма хьатӀавоалаш хиннадац. Цу наӀарсанашта хьатӀаэттав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха Къурайш тайпа, кераста бараш, иман диллараш, дӀабаха мухӀажирунаш, царца хьабаьхка ансараш, берригаш кӀаллаьттаб уж. Кераста нах са эгаш лаьттаб хӀанз Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, бусалба нахага амар дой, тхо доадергда-кх яхаш. Бусалба нах Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, багара уж боабе аьнна амар хьаарадалга хьежаш лаьттаб, ший-ший хьалхагӀа тӀакховдаш, цу кераста наха катоха гӀерташ. Цига аьннад-кх Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «ما تقولون أني فاعل بكم», аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Аз шоашта фу дергда аьнна хет шоана? قالوا, аьннад цар, خيرا, дика дергда аьнна хет тхона, أخ كريم, эздий воша, وابن أخ كريم, эздий веший воӀ аьнна. فقال, Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: أقول كما قال أخي يوسف, сай вошо Юсуфо, عليه السلام, ший вежарашка аьннар ях аз шуга: لا تثريب عليكم اليوم, тахан шоана тӀа бехк балари, шуга гӀар яри хургдац. يغفر الله لكم, Дала гешт долда шоана, وهو أرحم الراحمين, къахетаме мел болчарел тӀех къахетаме ва из Веза хинна вола Даьла. اذهبوا, дӀагӀо шо, فأنتم الطلقاء, аз мукъадита шо, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цига тӀаухаш Пайхамарца иман диллад цар. Я Мухьаммад, яхад-кх цар, тахан ди даллалца хьол гоама хӀама дацар, хӀанзчул тӀехьагӀа хьол дукхагӀа дезаш хӀама хургдац. Тахан ди даллалца хьа динал гоамагӀа дин дацар, тахан денз хьа динал дукхагӀа дезаш дин хургдац. Тахан ди даллалца хьа дезалал гоамагӀа дезал бацар, тахан дийнахьа денз хьа дезалал дукхагӀа безаш дезал хургбац, яхаш, эггара цунна духьал хиннараш: Хинд бинт Ӏутба, Ӏикрима ибн Аби ЖахӀл, Сафван ибн Умайя. ДӀахо бараш Пайхамара тӀаухаш, Даьла салам хилда цунна, Пайхамарца иман диллад цар. وقال أنس, аьннад, Даьла раьза хилва цунна: هبط ثمانون رجلا, 80 къонах Ӏолохваьлар, من التنعيم, ТанӀимера, صلاة الصبح, Ӏуйра ламаза хана. ليقتلوا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вувргволаш. Из фу ха хиннай, 6-гӀа шу чакхдоалача хана Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Ӏумрат дийхка водаш, Хьудайбияте цунна инкал гора а хайна, Хьудайбияте цунна инкал гора а хайна, тоам Пайхамараи, Даьла салам хилда цунна, Къурайш тайпан юкъе нах хьалъайя ухаш хинна йолаш ха я из. Будайл ибн Варкъа, Ӏурва ибн МасӀуд ас-Сакъафи, иштта уж тоам юкъе хьалъайя лелаш хинна йолча хана, тийша балхах Пайхамар веана, صلى الله عليه وسلم, 80 саг ТанӀимера Ӏолохваьннав Ӏуйра ламаза, Ӏуйра ламаза хана. فأفيدوا, лийцар уж, فأعتقهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано мукъабитар уж. فأنزل الله تبارك وتعالى, Веза хинна волча Дала доссадаьр: وهو الذي, из Даьла ва из, كف أيديهم, цар кулгаш юхатехар, عنكم, шух, وأيديكم, шул кулгаш, عنهم, царех, الآية да из. وقال, Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم, لأبي سفيان, Абу Суфьянага, وقد سيق إليه, из Абу Суфьян цунна тӀавоалаваьча хьале, بعد أن جلب إليه الأحزاب, Пайхамара духьал, صلى الله عليه وسلم, Ухьуде а, Хандакъе а, Пайхамара духьал цу тоабанаш кхийлачул тӀехьагӀа, цу тоабанаш вӀашагӀйийттачул тӀехьагӀа, وقتل عمه, цун даь-воша вийначул тӀехьагӀа, وأصحابه, цун асхьабаш болх баьчул тӀехьагӀа, ومثل بهم, цар дакъий иш даьхачул тӀехьагӀа, فعفا عنه, цо къинтӀера ваьлар Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ولطفه في القول, дешагахьа Пайхамаро кӀаьда дош, хоза дош аьлар цунга. ويحك, къайъа, يا أبا سفيان, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ألم يأن لك, ай, ха енай хьона хӀанз, أن تعلم, хьона хар, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ воацар. فقال, аьлар цо: بأبي أنت وأمي, са да-нана михийна хилда хьона, ما أحلمك, ма сатийна ва-кх хьо, ма сабаре ва-кх хьо, وأوصلك, ма гаргало лораеш ва-кх хьо, وأكرمك, ма эздий ва-кх хьо, ма сий долаш ва-кх хьо. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар вар, أبعد الناس, масса болча наха тӀехьа гаьнагӀа, غضبا, эгӀазахаргахьа, وأسرعهم, цу массарел тӀех сихагӀа, رضا, раьза хиларгахьа, воаставаларгахьа, صلى الله عليه وسلم تسليما, Веза хинна волча Дала дарж лакхдоаккхаш къахетам болба цунна тӀа, Веза хинна волча Дала салам-моаршал лолда цунна тӀа, салам-моаршал даларх а, كلما ذكره الذاكرون, хьоахавечар, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, мел хьоахавеча хана, وغفل عن ذكره الغافلون, из хьоахаварах гӀафил бараш гӀафил мел болча хана. والحمد لله رب العالمين. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد.